makinarya ken gamit dagiti mangalap ken manalon iti Ilocos Norte impaay iti opisina ni Congressman Sandro Marcos at man tinipon. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan dagiti mangalap ken manalon iti Ilocos Norte kalpasan ang nakaawat na titulong ang makinarya ken gamit para kadagiti agkalkalap ken agtaltalon babayan iti opisina ni Congressman Sandro Marcos. Iti panagturong ni Congressman Sandro iti opisina na ket ditoy ang mismo nga isuna tinangyawat kadagitoy kuna ni Engineer Sheila Opelak mangidadaulo ti City Agriculture Office ket regular da ang mag-ikan iti kakastoy ang makinarya para kadagiti manalon ken mangalap. Dahil naala iti Lawag City manipod iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources to our Congressman Sandro Marcos kita duma-duma at iti motor iti bangka at coolers at kilo at iti handline para aming kadagiti mangalap tayo isyudad nilawag kasamet na dati maibuno nga certified and hybrid seeds panipod na iti Department of Agriculture para kadagiti manalon isyudad. So far regular kang kanayan tayo nga nakikitan digiti na intervention manipod iti Department of Agriculture kan di pa kabayan na lang iti inisyatibo iti ayaten tayo nga Congressman ni Bong Sandro din kasamet iti ayaten tayo nga mayor sa syudad ng Honorable Brian. Kuna ni Mr. si Antonio Analaos launa iti panagyaman na iti naipay kadakwada kastabay kay ni Mr. Dennis Isla ako na adak kinatulong iti naipay iti opisina ni Congressman kadakwada aman nalon. Kawan kunami ang sinyari nila unay ti ayat ken tulong nakin Marcos kan plus kan tanayo kaya takto tibay tulong ko dito kasi no may mula mi dito adungo ti pagkapitan lang Maipanamnama kadagiti manalon ken mangalap iti Ilocos Norte nga dadtumanen iti kakastoy ang maawat da.